Jani pang liu né murab bungut ya. Nggih. Bubuh né mara lebeng, abang. Ada sedeng rodok kok. Nika nasi pang tomplok. Tapi tu bubuh né mara lebeng né ngerodok tu, apa? Oh, yén bubuh sing bakat menomplok. Oh, yén malu lah ulung, kori lah ulung, das. Temlang lu bunguté. Mau blonderan nanti. Apa daya kok? Aduh. Ci sujatiné demen né, ba tawang ci ngelah nyama kéto. Da nak di bencingah diap nak liu entang ci nyaman ci. Oh, titiang ada bertentangan, titiang anu, selisih paham. Walaupun titiang menyama. Adi. Nah, memang berlainan jenis. Dija dong ci awak patuh perlu menyama lainan jenis. Memang kalau penampilannya memang manusia, kenyataannya adalah binatang nih kan. Ini orang ci binatang tuh. Iya, lekadé berbeda. Ipun tupak kandang. Men ci? Ida anggar kasih kajang rendetan. Itu kan berbeda. Iya, lali di jeneng lah, Das. Di jeneng, berarti kan manusia sejati. Men ipun kan napi sadelbek, napi lendres tawang. Da ketang, bawa menyama tu adané. Udah tupak kandangé. Ya, kan? I mémé abesik né banten. Metataban ajak ke céléng bareng. I Dolar. Ejat tengil ci nyama kéto, orin aké. Udah ngorin kedepin nasi nu. Pang pasti repot ini. Mémé cepok banten. Ipun jek di anu, kebun céléng, oh, keren, keren. Kebalik di cang demen jaki. Jelema sajan lemoy. Eh, selaga ngomong. Yén cai bang ngomong di bal jelék, merédén memantet kan dijinya. Murah, murah. Do pikir ibu benah. Man? Ah, mungkin benah yang mundur jelék. Ya, di kéto. Saja timbalan orang bertata baja kucit. Mana uningan pengocok dewa? Tawang tumpek kandangé té. Lakar ngotonin kucit. Mémén titiang pialang ten dados. Titiang orina. Do cang mata pun ada kucit. Bener, nak. Hah? Ci mula celangang bungut, ci. Bener celangang bungut, makin men, ada kucit ditu. Ada mai lakuang. Si kemu lakuang. Beleh, Dolar, beleh. Hah? Tuh, do pang bener. Beleh, tuh, nih. Cang sing ngelah otak, tuh. Ya, adi kéto. Oh, yén ditu kucité. Kucité dorén cang ngoyong. Ya sing kori gak puasa. Wéh. Cai polon ci mula muh polon ci. Yén ba tawang kucité dorin ci, kipek kang ba kori nak. Titiang amak adi aji ino kan di. Bilang kipekan dudu kucité kéngkén bener. Coba ngomong cak kucit, Pok. Adinya céléng itu, Di. Wah, nataben kucit ambil ngemeju ya. Mekengkenan, kucit nak ngenus, ngenus boné bengit kéngkenan. Ama kita do biasa, kita pakailah kebiasaan dulu. Do kita-kita ae, boy. Jelema sajan san ci. Betul. Duh, si nangkis kéto, cah sing demen sing. Ker ngebo ki sing, yang kéto. Yén cang kuat, lén. Man. Tampil cang, yén cang tau kén kuat, masuk tinju. Kéto. Meneng dia, ngudiang kekuatannya ada kon di ramé né. Betul bungut cili nunan apa tu urakan ci tu? Makena ci danu. Cokone ngomong, makena ci di jelema né. Nah, jelema apa ubuan ci ya? Wéh, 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 wéh. Hah? Duh, coba, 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 nah. Bén, bén, bodoh. Mancing cang mara berat, jek, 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 jek. Tau, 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 jebak apa bungut, tau, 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 tau. Udah. Udah misi nyebak, tau, misi nyebak, bener, no? Menjengah itu, Bang. Jengah. Enggak, bener, cek, mamang di sini, no. Memang, ya. Duh, kétang, boy. Nak sing kéto nak ngeling jengah. Ya, lo. Nak ngeling jengah, nak sing kok kéto. Menawi do. Ya, nak ngeling, nak mata anu suyah, di bungut tu suyah, dia. Nak kadén dia mata tu, kayak kenang. Banyak yang mungkin kita dah ben pancing-pancing ke kita. Nggih, nggih. Ilare. Ah, edeh lah, Bang. Mumpung ajak padu arep di adep gelah jani, nang edéngang kebisan ci. Napi tu ileng tu? Nak, coba, kidung kawin ni kata tu, apa ya bisan ci nah, ni paling aluh magening bebang gelah ci. Nggih. Mending petang keranjang lah cuma. Dia sing lek ngaku gitu. Pasti orang paling dua gon. Wih, bang, bang, wih, gak besuli. Ati sih pas sing geles lah, anu, nyep di, anu, ni. Mulane. Adi, adi makejang ramang ci magening. Ba nu nginget-ngingetin itu, nu ngingetin ya. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Aduh, demen atiné iraga tua ngajak anak bajang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Anak-anak bajang jalan-jalan ke Ujung Pandang. Ka di ujung